Breaking news, breaking news, ŋa ali kontoŋ Sina Kibaaroo sindaama. Kibaaroo ko ka kuwo fintita de. M be temboo meŋ to ko Big Sisa kumata, aniŋ kibaari taalaalu ye diyaamoo soto de. I ko m be temboo meŋ to, i ko baraajoo meŋ be a bulu ka a landi tambita de. A ko a be kumandiroo ke la Gambia diŋo be daa wo daa. Ali si feere ke ali ye futa ɲiŋ Big Sisa ma, feŋ feŋ ye a loŋ ko junuboo siyaata ye a loŋ ko baraaji te, i ko ali si finti a be a so la baraajoo de. I ko ate Big Sisa siita a faŋ kisikisi, saŋ wo saŋ a ka a faŋ kisikisi, bari naa saloo ɲaatiliŋo, alifa luŋ a ka a faŋ kisikisi le de. I ko ate ye a tara faŋ, junube keresindiŋ diŋ diŋ diŋ, junube kuntundiŋ ka a si naa wo baara, bari ko mantaa beŋo naata faŋ, wo junuboo ɲiŋ faŋ a maŋ naa wo baara. I ko m be temboo meŋ to, i ko Gambia diŋo be daa wo daa, i ko feŋ feŋ ye a loŋ ko junuboo siyaata, i maŋ laa i la baara la, i maŋ laa i la lankiisoo la, i ko ali si a kuta, ali si a kontaaki, i ko m be temboo meŋ to ko baraajoo be wo to faa, i ko a ka wo le dii moolu la de. M be temboo meŋ to ko bari, baraajoo ɲaa ka a dii ɲaameŋ, wo fanaŋ naa dii ɲaa le. A ko feŋ feŋ be Gambia mansakundaa dookuwo kono, i ye Gambia diŋolu la naafuloo ye a nakari, i ko a maŋ taa i so la ɲiŋ baraajoo la de. M be temboo meŋ to ko baraajoo meŋ be a bulu, i ko hani sanji 2, i ko a si Gambia diŋolu bee muta, kiliŋ kiliŋ konti, baraajoo ɲaa, a ɲiŋ ka a dii la, i ko a la baraajoo meŋ a maŋ a jiijandi faŋ de. Kibaari taalaa bi daa be a fo la, a ko m be temboo meŋ to, a ko feŋ feŋ ye a loŋ ko ite be Gambia mansakundaa kono, Gambia diŋolu la naafuloo ye a bee puntuŋ pantaŋ, i ko baraajoo ɲiŋ ko ite te wo soto de, bari junuboo meŋ be laariŋ ite kaŋ, i ko fanaŋ doolu la junuboo muta, i ye a kafu de, kaatu Gambia diŋolu la naafuloo maŋ ɲaŋ na katu noo de. Ate kibaari taalaa bi daa niŋ Big Sisa be kuma la, a be temboo meŋ to, i ko Gambia diŋo wili wiloolu, i ko m be temboo meŋ to, i fele niŋ boroo ka taa kaŋ de, a ko a la baraajoo siyaa baata m be temboo meŋ to, i ko bii alifa loo luŋ, i ko a siita a faŋ kisikisi, hani junube kiliŋ wo le te a la de, i ko keresindiŋ diŋ diŋ, junube kuntundiŋ wo le lafita ka a muta, bari wo junuboo ɲiŋ wo maŋ naa a muta, i ko m be temboo meŋ to, i ko Big Sisa kuwo be ɲaaboo daa to faŋ, m be temboo meŋ kibaari taalaa bi daa be a safee la, a ko kendoo ɲiŋ be malamalariŋ baake faŋ de. Ate Big Sisa bi daa kuma niŋ kibaari taalaa ye a soto, a ko Gambia mansakundaa, feŋ feŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu la naafuloo ye a doo, ye a bee puntuŋ pantaŋ, i ko ite daa te kibaaroo to de. Ali man maabee la sali la, ali man na sali siyaa la, ali man maabee la jarabi ɲoolu loŋ la. Allahumma ali leyaŋ suboo, Allahumma ali jaarankoo niŋ ɲoomiŋ koolu, Allahumma ali leyaŋ suboo kana kuucaa ali la, ali leyaŋ suboo kana tampoŋ. A ko feŋ feŋ ye a loŋ ko i be temboo meŋ to, i maŋ laa i la baara la, i maŋ laa i la baaroo la, i ko ali si n contact, a be morso kaŋ baraajoo la, baraajoo be wo to faa wo le be a bulu de, aniŋ kibaari taalaa be a soto la kotenke de. A ko saloo fele a siita sooma lem, i ko ali ye keeku leyaŋ suboo to, ali kana ali junku. Wasalaam.